Te Kajwaltike ja' ajwalil yu'un spisil ajwaliletik. Rey de reyes y Señor de señores. Ja' ya spas mandar. Ja' ay ta sk'ab spisil binti ay ta balumilal, ta ch'ulchan. Te bin chikane sok te bin ma chikanuke ja' yu'un, ja' ay ta sk'ab te Kajwaltike. K'alal laj yo'tan ta yalel ini, Mo bael ta Jerusalén, ja' najil bael yu'unik. Ta banti San Lucas 19:28. Ay awa'y bin k'ot ta pasel, ta jich yorail, ta jich tiempoil, te bin k'ot ta pasel, te bin la spas te Kajwaltike. K'alal nopol ya xk'ot ta Betfagé sok Betania ta wits Olivoetik sbiil, la stikon bael cheb jnopojeletik yu'un. Jich la yalbe bael: Bajanik ta tut pueblo chikan ini. Ta yochibal chukul ya xk'ot ataik tut burro te mayuk mach'a mu'em a. Tilaik sok ik'aik tal. Jich la yal te Kajwaltike. Teme ay mach'a ya sjojk'obeyex bistuk awu'unik yak atilbelik teme xchie, jich yak awalbeyik: Ja' ya xtuun yu'un te Kajwaltike, xchi. Jich bajtik te mach'atik tikonotik bael, jichnix k'ot staik a te bin ut'il jalbotike. Namal to ay te tut puebloe. La yal te Kajwaltik: Ya me katajik ta entrada o ta sti'il a pueblo ini. Ta yochibal chukul ya xk'ot ataik tut burro te mayuk mach'a moem a. Tilaik sok ik'aik tal, xchi sk'oblalik. Jich nix laj k'ot staik a te bin ut'il jalbotike. Ja' yak yak'bel ta ilel te Kajwaltik te sna'oj stukel te bit'il ay te skuxlejal te ants winiketike, bit'il ay te skuxlejal te banti diferentes lugares, aunque ma to ba yiloj, sna'ojix stukel te Kajwaltike. Mayuk bin a te ma ba sna'oj stukel te Kajwaltik, hermanos y amigos. Ay ya yal te ants winike buena suerte o mala suerte, xchi. Ta scuenta ch'uunel te Kajwaltik, hermanos, mayuk mala suerte, mayuk buena suerte. Ja'nax plan yu'un stukel te Kajwaltike, chapalix yu'un te Kajwaltik te bit'il ay chapal te tut burro, te tut burroe, ja' ayin yu'un euk te ja' ya skuch te Kajwaltike. Chapalix yu'un te ma bin ora chukul te burro ta entrada yu'un te tut pueblo, porque jich sk'oblal te jich ya xk'ot ta pasel. Ma xju' ya xch'ay te bin yaloj stukel te Kajwaltike. Ay awa'iyik, hermanos y amigos. La yal te Kajwaltike te k'alal yak stilbelik a te tut burroe, jich jalbotik yu'un te yajwal te burroe: ¿Bistuk awu'unik te yak atilbelik te tut burroe? xchi. Ja' ya xtuun yu'un te Kajwaltike, xchiik. Ma ba ya sk'anbe permiso, repente awan ya yak' permiso, ma ba ya xchi, sino que ja' ya xtuun yu'un te Kajwaltike, ja' yu'un spisil binti ay stukel te Kajwaltike, ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un te chambalametike. Ja' yu'un spisil te bin ay ta banti ana, te jayeb awalak', jayeb amut, jayeb te caballo, burro, bin ay awu'un, hasta ts'i', te gato, spisil ja' yu'un stukel te Kajwaltike. Ja' ya yak'bel yilel te ja' rey, ja' señor, ja' verdaderamente yu'un spisil binti ay te Kajwaltike, ja' yu'un yal Ma ba ya sk'an permiso, sino que ja' ya xtuun yu'un te Kajwaltike, xchi sk'oblalik. Jich ya yalbeyik ya ja' ta stojol. Ja' ya xtuun yu'un te Kajwaltike, xchiik. Jich la yik'beyik bael ta stojol te Jesús. La ya'beyik sempatin smuk'ul k'u'ik te tut burro te la smojtesik a te Jesús. Sok ay la slimtiklanik smuk'ul k'u'ik ta be ta banti yak ta beel. K'alal nopol ya xk'otix ta banti koel bael ta wits yu'un olivoetik. Spisil te ipal jnopojeletik tse'el yo'tanik jajch yalbeyik yutsilal Dios ta tulan, ay wan jay aw yu'un spisil te bintik jelawen yutsil pasbot yilike. Ochik ta aw te jnopojeletike, ochik ta k'ayoj sok sbujts' yo'tanik, hermanos y amigos. Ay bayel sbujts' yo'tan te jnopojeletike. Jich la yalik: Bayel me yutsil te ajwalil te yak ta talel ta skuenta sbiil te Kajwaltike. Lamaluk me k'inal ta ch'ulchan sok ay yutsil ta toyol, xchiik ta aw. Ay fariseoetik ta yolil te ants winiketike te la yalik: Maestro, koma te jnopojeletik awu'une, la yutik. Ya kalbeyex, teme ya xch'abik ta spisilik, ja' ya xjajchik ta aw te tonetike, xchi te Jesuse. Hermanos y amigos, ja' tiempo ini k'ajinan ta stojol te Kajwaltike. K'ajinan ta stojol, k'ayojinan ta stojol. Porque te ma k'ayojinat te ja'ate, bayel me te ch'ul abatetik, te ángeles, te arcángeles, te querubines, te serafines, yantik xan te ch'ul abatetik ya yich'ik ta muk' te Kajwaltike ta k'ajk'al ajk'abal stukel. Ja' yu'un te jo'otike ja' jmajtantik yu'un Dios te ya xju' ya jk'ayojtaytik euk te Kajwaltike. Bayel k'ayemix ta costumbre ku'untik te k'ayoje, ja' nax smulanel te k'ayoje, pero manix yu'unuk mero spisil ko'tantik ya xk'ayojinotik a. Hermanos, te jayeb ayex ta banti jun grupo, ta banti jun mariachi, ta banti jun trío, jun grupo norteño. K'ayojinan sok spisil awo'tan ta stojol te Kajwaltike, ma ja'uk xk'ayojinat yu'un teme ja' ya smulan te ants winiketike. K'ayojtaya Dios. K'ayojinan sok te awe, sok anuk' k'ayojinan. K'ayojtaya te Kajwaltike, porque ja' Rey de reyes, ja' Señor de señores, ja' ay yu'el stukel te Kajwaltike. Ja' ya spas mandar te Kajwaltike. Ay veces ma lekukotik hermanos, ay ma xtojobotik. Ay la ka'iy jun vuelta la yal te hermanoe: K'ayojinuk te mariachie, k'ayojinuk te grupoe mientras ya xwe'on, xchi te hermanoe. Xochon ta we'el, k'ayojinuk te mariachie, ka'iy te xk'ayojine. Ja' ta lek ya'iyel, pero ma ba lek. Yu'un ba ja' ya xk'ayojin ta jtojol te mariachie, yu'un ba ja' ya sk'ayojtayun k'alal ya xwe'on, si te mariachie ja' ya sk'ayojtay te Kajwaltike. Ja' ya sk'ayojtay Dios. Y te ma k'ayojinate manchuk abi. Teme ma xak'an xk'ayojinate teyuk a te ma xk'ayojinate. Ay ch'ul abatetik ya xk'ayojinik stukelik spisil ora, ya xk'ayojin te tut mutetike, ya xk'ayojin te chambalametike, ya xk'ayojin te mar, ya xk'ayojin te ik'etike, ya xk'ayojin te yabinal te', ya yich'ik ta muk' stukel te Kajwaltike. Ay awa'iy ta buen sab yakix ta k'ayoj te mute. Yakix ta k'ayoj te chambalametike. Como ya sna'ik stukel sk'ayojtayel te Kajwaltike, yan te jo'otike ay veces ma lek te ko'tantike, ma xtojobotik. Ja' yu'un la yal te Kajwaltike, ya kalbeyex teme ya xch'abik ta spisilik, ja' ya xjachik ta aw te tonetike, xchi te Jesuse. Teme ma xk'ayojin te ants winiketike, ya me xk'ayojin te bin ma'yuk ch'ulele. Ya me xk'ayojin te mar, ya me xk'ayojin te tonetike, ya me xk'ayojin te witsetike. Pero siempre ay mach'a ya sk'ayojtay te Kajwaltike, porque ja' ajwalil stukel ta swenta sbajtel k'inal. Te k'alal k'ot ta nopol Jerusalén. San Lucas 19:41. Te k'alal k'ot ta nopol ta Jerusalén, sok te k'alal la yil, la yok'etay. De repente jelon te sbuts' k'inal te aw, te tse'ej, och ta ok'el te Jesuse. La yok'etay te Jerusalén te Kajwaltik Cristo Jesús. La yok'etay te Jerusalene. ¿Bi yu'un te la yok'etaye? Jich la yal te ayuk bin ut'il la ana' te k'ajk'alel ini. Ta k'ajk'alel ini, bin ut'il ya xlamaj k'inal awu'un, pero yo'tik makbil ta asit, ma ba yak awil. Jajch ta ok'el te Kajwaltik, jich ya yal te ayuk bin ut'il la ana' ta k'ajk'alel ini, bin ut'il ya xlamaj k'inal awu'un. Pero yo'tik makbil asit. Ma ba yak awil, xchi sk'oplal te Jerusalén. Como sna'oj te Kajwaltike te ja'nix te pueblo te Jerusalén te ya xcha' awun yan vuelta, milaik ta cruz, milaik ta cruz te xchiike, ja'ik nix yan vuelta. Porque sna'oj te ma ba smelelil te yich'ik ta muk' te Kajwaltike. Ta San Mateo 15:8. Ya yal te a te pueblo ini ta yej nax ya yich'onik ta muk'. Pero te yo'tanike namal ayik ta jtojol. Te pueblo ini ta yej nax ya yich'onik ta muk', pero te yo'tanike namal ayik ta jtojol. Jich ya yilotik te Kajwaltik, hermanos y amigos. Porque ma ba smelelil te mero yich'oj ta muk' Dios te ants winiketike. Hay veces tsaltanba nax ay te religionetike. Mach'a la mero lek stemplo. Mach'a bayel miembro yu'un. Mach'a lek ya xk'ayojin. Mach'a lek ya spas predicar. Hay envidia entre los predicadores, hay envidia ta mach'a k'ayojinike. Hay división entre iglesias. Te pueblo ini ta yej nax ya yich'onik ta muk'. Pero te yo'tanike namal ayik ta jtojol. Hermanos y amigos, ja' k'ajk'al ini te verdadera adoración yu'un te Kajwaltike, ja' te yak awak' entrega awo'tan. Ch'uuna ta smelelil te Kajwaltike. Teme ay bin ya smakate, ch'oja lok'el. Ch'uuna te Kajwaltike, ak'a entrega kuxlejal ta smelelil, k'alal xk'ayojin te grupo, te mariachi, te trío, te mach'a k'ayojin, k'ayojinan sok spisil awo'tan. Con todo tu corazón. Teme la smulan te antsetike, lek. Teme la smulan te ants winiketike, lek. O teme ma la smulane, lek nix. Como ja' kawich' ta muk' te Dios te mero smelelil stukele. A'tejan ta stojol te Kajwaltike. Teme ay mach'a lek la yile, jichuk nix. Teme ay mach'a ma ba lek la yile, jichuk nix yan vuelta. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini, ja' k'ajk'al ini, ja' yorail ini, te Kajwaltike sigue yak ta ok'el k'oem. Sigue ta ok'el te Kajwaltik ta stojol te pueblo yu'une. Como ma ba smelelil te sch'uunej Dios te ants winiketike. Ja' tiempo ini te Kajwaltike ya sk'an x-och ta awo'tan. Ja' te entrada triunfal. Ja' te Domingo de Ramos, ja' te awo'tan te Jerusalén k'oem. Jama te awo'tane. Awunan ta stojol te Kajwaltike, ich'biluk ta muk' ta biile. La' ochan Kajwal ta ko'tan. Pasbon perdón yu'un spisil te jmule. Ya kak' ba entrega ta atojol ta smelelil. Jama awo'tan yo'tik. Jama te puerta te ja' te awo'tane. Y jamal xawalbe te Kajwaltik te bin ut'il ayate. Teme ay amul ataoj, teme ay amul ta stojol te Diose, jalbeya te Kajwaltike. Como te Kajwaltike yiloj spisil stukel te bin aye. Sna'oj te bit'il kuxulate. Yilojat stukel te Kajwaltike. K'ayojinan sok spisil awo'tan. Con corazón sincero, en espíritu y en verdad. Ich'a ta muk' Kajwaltik. Y k'alal ya xtal, ma ba ya yikitayat. Ya xbootik sok te Kajwaltike. Yan to vuelta ya jnoptik xan sk'op Dios. Li' nix ta mismo lugar ini. Yan to vuelta. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.